Айтылуының өзі 4 миллион 400-ден кеп тұр. Келсеміз қайтамыз дейді. Соңменен 4 миллион 400-ден де түсіп кетеді. Таза дом, новостройка 75 метр квадрат. 5 этажлы домның 4-ші этажы боковой емес. Бір қатар ремонт жұмыслары керек, краскілеу жұмыслары дегенде. 108-деміз. Тынық салынған, жақсы салынған. Сәлпәл жасы бар. Новостройкалардың бірі кеттік көрсетеміз. Оң қолда сондай мейманханасы болады. Әзір. Үйдегі сауғаға қалдырылатын бірден бір зат бұл Hyundai-дан ауа суытқыш кондиционер. Үйдің артқы тарапы оқ ұшып кетейін деп тұрған екен. Неге? Олардың хаммесі ескі домлар. Көрсету мүмкіндігі болмады неге? Сондай. Базардан бір 2-3 шелек краска алып келесіз, тазалайсыз, болды. Ата-аналар жатақханасы жүде кең, үлкен болады. Не сондай? Биік бір жағынан. Қалай былай. Хәжетханасы, насосы бар екен. Бұл ваннасы, балалар жатақханасы, сіздің екі қызыңыз, екі балаңыз болатын болса, үй сіз үшін идеал, жақсы вариант. Бетон домның өзі, ремонты жоқ бетон домның өзі, 250 миллионға сатылды, 5-ші этажда. Бұл енді қымбатырақ болады, мына көріп тұрған домыңыздың ар жағы 4 бөліскей. Hoppa. Кетеміз. Неге? Асханасы бар. Міне. Екінші сауға Nord-тан газ плита, хамде осы кухонный мебель. Сазғаны ықшам асханасы бар екен. Бұйырсын әзілдер, Маклер Нокус канал сізді әр күні қаттыға қуанта алмауы мүмкін, бірақ әр күні қуанту үшін әрекет етеді. И бұны тез-тезден қаптеге 2-3 мәрте орылап кетіріпті деп ойлаймын. 330 миллион сом келісімлі қайтатығын, келсетіғын жерлері бар. Ізінде кредиті жоқ. 75-ке бөлгенде 4 миллион 400-ден келіп тұрыпты. Зор. 91 кодымен 192 16 69 номеріне байланысу арқалы. Осы квартираны өзіңіздікі қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Қандай пәкізем вариант, тынық вариант. Кейінгі постарда көріскенше сау саламат болыңыздар.